اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا. Yang kami hormati dan kami banggakan, para tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, guru ngaji, para ustadz, wabil khusus yang kami muliakan Kiai Haji Ahmad Juwaini As'ad, M.Pd., pengasuh Pondok Pesantren Sabilul Hasan Genggong, yang pada sore hari ini sudah datang di Masjid Besar Raudatul Jannah. Yang kami hormati pula Bapak Haji Musolli Jannah beserta jajarannya selaku Ketua Takmir Masjid Besar Raudatul Jannah, teman-teman panitia peringatan Hari Besar Islam, khususnya kegiatan Pondok Ramadan beserta anggota, adik-adik remaja masjid, para jamaah Pondok Ramadan yang hadir pada sore hari ini, dan juga para pendengar Radio Suara Banyuanyar Indah yang pada sore hari ini mendengarkan dari rumah. Syukur alhamdulillah kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena pada sore hari ini kita masih diberi kesehatan sehingga kita bisa mengikuti kegiatan rutin setiap tahun yang dilaksanakan oleh Masjid Besar Raudatul Jannah, yaitu kegiatan pengajian Pondok Ramadan yang pada sore hari ini menginjak hari ke-13 untuk Pondok Ramadannya. Juga saya sampaikan juga kepada para jamaah dan semua yang hadir di sini, semoga puasa kita yang pada hari ini sudah menginjak hari ke-15 diberi kekuatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selawat dan salam tetap kita curahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga, sahabat, dan umatnya, karena beliaulah kita bisa membedakan mana yang baik dan mana yang buruk dengan datangnya agama Islam. Para jamaah Pondok Ramadan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, adapun susunan kegiatan pada sore hari ini, yang pertama adalah pembukaan, dilanjutkan dengan ceramah agama yang disampaikan oleh Bapak Kiai Haji Ahmad Juwani As'ad dari Pondok Pesantren Sabilul Hasan Genggong dengan tema pentingnya pendidikan agama dalam membangun moral bangsa. Nanti dilanjutkan yang ketiga dilanjutkan dengan sesi tanya jawab kalau waktunya cukup, dan dilanjutkan dengan penutup doa. Seperti biasa, sebelum kegiatan ini dimulai, diawali dengan pembacaan Suratul Fatihah. Semoga dengan pembacaan Suratul Fatihah itu kegiatan kita diberi kemudahan dan kelancaran oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puasa kita selama 15 hari diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala hadzihil niyah wa li kulli niyah sholihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Terima kasih. Untuk acara selanjutnya, kami mohon Bapak, insya Allah nanti kurang jam berbuka kurang 15 menit bisa diakhiri, Bapak Kiai, karena nanti ada sedikit sesi tanya jawab dan dilanjutkan dengan penutup doa. Untuk itu. Hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Al-muhtaramin, para alim, para kiai, yang saya hormati Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama Kecamatan Banyuanyar, yang saya hormati Muspika Banyuanyar, yang saya hormati pengurus takmir Masjid Besar Raudatul Jannah. Masjid Besar Raudatul Jannah. Para jamaah, hadirin hadirat sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Alhamdulillah, è kasempatan è arè samangkèn, bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ètakdir kalabân hidayah bân inayah bân ridho dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ bisa papangghiyân neng ka'dinto tempat sè insyaallah barokah. Bân mandhâr moghâ kalabân partemmowan ka'dinto jhughân èdhâddhiyâghinâ partemmowan sè manfaat, èlmo sè manfaat bân barokah. Mandhâr jhughân powasa bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ollè ridho dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Shalatullah salamuhu ta' loppa bhâdhân kaulâ ngatorraghina dâ' ka junjungan kita Nabi Besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ampon noduwaghi bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ dhâri jaman jahiliyah menuju jaman ilmiah, saèngghâ bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ bisa abhidhâ'aghi antara parkara sè hak bân sè batil. Para bapa', para hadirin, hadirat sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Bhâdhân kaulâ è taon samangkèn ollè bâgiyân kaangghuy mengisi acara Pondok Ramadan. Pondok Ramadan Masjid Besar Raudatul Jannah. Kalabân èparèngè judul Pentingnya Pendidikan dalam Membangun Moral Bangsa. Lerres. Para bapa', para hadirin, manabi èkala' dhâri judul nèka, para bapa', para hadirin, hadirat sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, nèka ada dua kunci penting. Èngghi ka'dinto pendidikan agama bân moral bangsa. Kaayaan nèka, para bapa', para hadirin sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, manabi berbicara tentang moral bangsa ini tidak akan ada habis-habisnya. Bahkan di setiap bangsa dan di setiap negara yang namanya dekadensi moral, artèna na'-kana' atau orèng nèka pon banyak meninggalkan akhlakul karimah, tidak bermoral polè, para bapa', para hadirin, bukan hanya terjadi di negara kita, bangsa Indonesia, tapi terjadi juga di negara-negara lain. Bergesernya nilai moral nèka bukan hanya terjadi di Indonesia, tapi terjadi juga di negara-negara lain, para bapa', para hadirin. Artinya, zaman atau zaman ini tidak akan semakin baik ke depan. Jhâman nèka ta' kèra bhâkal bisa bhâghus, para bapa', para hadirin sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, minimal bâ'-abâ'ân ka'dinto mempertahankan sè pon bâdâ, akidah sè ampon bâdâ, akhlakul karimah sè ampon èbâlâi, sè ampon èpadâpa' sareng para kiyaè, salafus sholeh, sè ampon èsampèyaghi sareng junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon pas èsoro èpatuntas, ta' bisa, para bapa', para hadirin, karena dhâbuna Kanjeng Nabi, "Khairuz zamani qarni." Jhâman sè palèng bhâghus arèya tang jhâman. Jhâmanna sahabat, jhâmanna Kanjeng Nabi nèka parèng sè jhâman sè palèng bhâghus. "Tsummal ladzina yalunahum." Marè dâ' iyâ pas orèng-orèng sè marèna engko' bi' marèna sahabat, berarti tabi'in. "Tsummal ladzina yalunahum." Marè dâ' iyâ orèng-orèng marèna sahabat èngghi ka'dinto tabi'it tabi'in. Nèka, Pak. Artèna napa, para bapa', para hadirin, hadirat sè bhâdhân kaulâ molja'aghi? Jhâman nèka tidak akan semakin baik. Sè palèng bhâghus jhâman è bâktona jhâmanna Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. È jhâman bâkto Khalifah Umar bin Abdul Aziz, jhâman pon ta' ron-karon, para. Korupsi terjadi di mana-mana. Oke, nepotisme, KKN, akhlak, moral. Ketika zamannya Umar bin Abdul Aziz, anèka ampon sudah mulai bergeser sampai bâdâ masyarakat Umar bin Abdul Aziz nèka atanya dâ' ka Umar bin Abdul Aziz, "Anapa Amirul Mukminin, è jhâmanna panjhennengngan ka'dinto ma' bânnya' orèng sè moralla bejjat, bânnya' orèng sè korupsi, bânnya' orèng sè mabu'-mabu'ân. Ma' ta' enga' jhâmanna Rasulullah?" Ca'èpon sè atanya, para bapa', para hadirin, èjâwâb sareng Amirul Mukminin Umar bin Abdul Aziz, para bapa', para hadirin sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, iyâ, karna è jhâmanna Rasulullah, masyarakatta termasuk Abdurrahman bin Auf, termasuk Sayyidina Ali, termasuk Abu Bakar, mon satèya ra'yatta, masyarakatta enga' bâ'ân kabbhi, kowa, para bapa', para hadirin. Artèna napa, para bapa', para hadirin? Manabi neng è jhâman Rasulullah, nèka sè dhâddhi ra'yat sahabat kabbhi. Sè pon notabene keimanan dan ketakwaannya sudah tidak bisa dipertanyakan lagi. Tapè manabi jhâmanna Amirul Mukminin, pasèra nyamana Umar bin Abdul Aziz, para bapa', para hadirin, anèka pon iyâ, jhâ' rèng satèya tang ra'yat bânnè enga' ra'yatta Rasulullah, ra'yatta engko' enga' bâ'ân jiyâ, kowa. Artèna napa? Artèna pon kualitas ketakwaan, kualitas keimanan nèka ampon sudah mulai ada pergeseran. Nèka Umar bin Abdul Aziz, Pak. Sayyidin Amirul Mukminin Umar bin Abdul Aziz nèka, para bapa', para hadirin, nèka presiden atau raja sè palèng waro'. Artèna napa waro' nèka, para bapa', para hadirin? Jangankan yang haram, yang subhat ta' poron. Jangankan bhârâng haram, sè subhat bhârâng ta' jelas, Amirul Mukminin nèka ta' poron, Umar bin Abdul Aziz. Bâdâ sèttong kisah Umar bin Abdul Aziz, para bapa', para hadirin, anèka pas nyongngo' mengaudit tata buku kenegaraan. Pas sè èobbhâr lilin, pas bâdâ ana'na dâteng, para bapa', para hadirin, nyander ka Umar bin Abdul Aziz atanya. Bâdâ sè ètanya'aghina. Umar bin Abdul Aziz atanya kadâ' ka ana'na, "Cong, bâ'na dâ' enna' rèya urusan pribadi apa urusan naghârâ?" "Bhunten, Mbah, ka'dinto dân kaulâ matora karna urusan pribadi." "Bâ iyâ kadâ', èpatè'è sè nyama lilin, èserrop, karna urusan pribadi. Mon urusan naghârâ, ta' arapa ngangghuy lilin rèya jâ, Cong, kaangghuy penerangan. Tapè mon urusan pribadi, bâ'na ta' berhak ngangghuy lilin." Nèka Umar bin Abdul Aziz, Pak. Ra'yatta pon moralla pon mulai bergeser. Ponapa polè samangkèn bânnè ghun ra'yatta malolo, para bapa', para hadirin, bi' pimpinna sè kalè moralla pon ta' salbut kabbhi. Kènapa bhunten? Apakah mereka tidak berpendidikan? Pemimpin-pemimpin kita, orang-orang pejabat kita, apakah tidak berpendidikan? Oh, pènter-pènter, Pak. Dos cerdas. Dâri cerdassa para bapa', para hadirin, pèssèna ra'yat èpatadâ' nèka, Pak. Pènter, asakola, asakola. S1, S2, S3, S4, S dungdung, es krim, terros ghânèka pon, Pak. Pènter masalah pendidikan. Lah, coma para bapak, para hadirin, pendidikan yang ada pada pejabat-pejabat kita, atasan-atasan kita, anèka tidak memadai, tidak dibarengi dengan pendidikan agama. Nèka, Pak. Oke, mangkana manabi dhân kaulâ para bapak, para hadirin nyampèyaghi, khususèpon dâ' santrè-santrè bhâdhân kaulâ, dâ' jamaah bhâdhân kaulâ, manabi asakola, bâdâ neng è sakola'an, lambâ' bânnè samangkèn, Pak. Oke. Kaulâ tidak mendiskriminasikan apa? Sekolahan umum. Lambâ'. Manabi samangkèn sekolahan umum, artinya yang formal, bâdân SMA, SMP, samangkèn pon porona jilbaban, ghi napa bhunten? Pon ameksiyân, pon padâ kegiatan keagamaan samangkèn. Manabi lambâ' kan sobung, Pak. Mangkana dhân kaulâ lambâ' ngoca'an dâ' ka rèng-orèng, mon èpasakola malolo maso' sèntèng kalowar ghilâ, Pak. Bâ ma' ta' sèntèngnga mon maso'? Èngghi. Dhing pon penerimaan siswa baru, èsoro akalongan Aqua. Songko'en songko' bâdân berkat. Ghi napa bhunten? Sabbu'en sabbu'en kerupuk, kalongnga kalong sarimi. Sèntèng ta' sèntèng? Sèntèng, Pak. Ghi buru maso' sèntèng ghânèka pon. War-kalowarna para bapak, para hadirin bânnè sèntèng polè, ghilâ. Arapa ma' ta' ghilâ, sè obu' leng-celleng pas èpakonèng, para bapak, para hadirin. Ghi napa bhunten? Seragam potè dhing pon lulusan, potè molos dhing pon lulusan, èpilok. Ghi ta' tao bapa'an bi' embu'en sè mellè jâ-ngajâ. Èpilok. Ghi napa bhunten? Mèra, konèng, lakè', binè', acampor, ghilâ ta' ghilâ? Ghilâ, Pak. Dhâddhi maso' sèntèng kalowar ghilâ. Sanèka. Dhâddhi so'-maso'na sèntèng, lulus-lulusna ghilâ ghânèka, Pak. Woh, pas marè sanèka nyèklak. Aghunjing, aghunjing nèka, ka sèra? Ka kanca sè lakè', aghunjing, sala ameksiyân, èpèngkès meksiyânna, jhâ' pon satengnga mabu'. Nèka, Pak, moral istilana. Aghunjing èghibâ bi' sè lakè' man-dhâ'emman, molè para bapak, para hadirin ollè samènggu ngota, pas. Arapa la? Abâ, ternyata positif, para bapak, para hadirin. Ghi napa bhunten? Positif. Dhing èparèksa'aghi ka dokter positif, ètanya'aghi, "Sapa kè' lakè'na rè, Du'?" "Ta' tao jâ' la, Pak, Bu. Bânnya' è kowa." Kancana urunan, bâdâ sè nyombhâng kopèng, bâdâ sè nyombhâng tanang, para bapak, para hadirin. Nah, nèka dekadensi moral. Mon potra-potrè panjhennengngan ka'dinto masih, artèna meskipun di sekolah umum, tapè ghi' èberri' masukan agama. Ghi' sore panjhennengngan bisa mamaso' ka madrasah diniyah, malem bisa èpatoro' ka bhindhârâ sè bâdâ neng è langghâr bân masjid, insyaallah salamet, para bapak. Tapè kita tidak bisa menghilangkan. Ponapa sè dhâddhi kerusakan di bangsa kita tidak bisa hilang 100% karena nèka sunnatullah pon, Pak. Minimal bâ'-abâ'ân ka'dinto mempertahankan. Mon pas soro èlang kabbhi pas enga' jhâmanna Rasulullah dhimèn, para sahabat, ghi para tabi'in, tabi'in, ta' bisa, para bapak, para hadirin. Minimal bâ'-abâ'ân mempertahankan potra-potrè panjhennengngan sareng bhâdhân kaulâ sadhâjâ pada titik tertentu. Dâ' remma sakèra'a moral, ghi, bân akhlak dari putra-putri kita ini bisa kita jaga. Artèna dâ' remma, usaha para bapak, para hadirin, ikhtiar ka'dinto wajib. Ghi napa bhunten? Wajib, Pak. Panjhennengngan mamondhuk pottrana kalabân ikhtiar sopajâ pottrana ngaghungè akhlak sè bhâghus, wajib hukum. Panjhennengngan mamaso' pottrana ka masjid Raudhatul Jannah kaangghuy èbulâng pendidikan agama, hukumma wajib. Ghi napa bhunten? Panjhennengngan pottra-pottrèna ghu-lagghu èpanyarè èlmo umum, malem èpanyarè èlmo aghâma sabâ' neng madin, nèka ikhtiar, hukumma wajib. Tapè masalah hasèlla, para bapak, para hadirin, panjhennengngan pasra'aghi ka Pangèran karna bânnè wilayana panjhennengngan. Ghi napa bhunten? Ompamana potra-potrè panjhennengngan èpamondhuk la marè, èpasakola neng madrasah la marè, èpatoro' ka kiyaè bhindhârâ langghârân la marè, ma' ghi' moralla salbut, para bapa', para hadirin, jhâ' patè pèkkèr, Pa'. Ghânèka sè mamatèyan orèng nèka. Ma' sanèka, karna ghânèka ampon wilayana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' wajib panjhennengngan mèkkèr ollèna, Pa'. Sè wajib nèka panjhennengngan usaha ghânèka. Masalah ollèna dhâggi' endingnga, can mon kata-kata samangkèn, hasèlla mondhuk ènga' apa, ma' ghi' pagghun ènga' rèya. Pon ta' osa ngen-pelengngen. Mon ghulâ sanèka, Pa'. Ta' onèng mon biyân. Mon biyân ghi' mèkkèr napa ollè. Mangkana panjhennengngan kan kencing manis ghânèka, Pa'. Mèkkèr ana' ta' rè-marè. Lha, jhâ' pon nyamana ana', para bapa', para hadirin. Sobung sè nyamana ana' nèka pas mabhunga kabbhi, bhunten. Mangkana kan diperingatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala neng Al-Qur'an, "Ya ayyuhalladzina inna min azwajikum wa auladikum aduwwal lakum, fahdharuhum." He, sabâgiyân orèng sè beriman, sabâgiyân binèn bâ'ân kabbhi, ana'an bâ'ân kabbhi, aduwwal lakum, moso kaangghuy bâ'ân kabbhi. Fahdharuhum, ngastètè bâ'ân kabbhi. Terro, kaulâ atanya'a, bâdâ'â ana' panjhennengngan, pottrana panjhennengngan pas molè dâri kènè' norot malolo? Sobung? Bâdâ? Sobung, Pa'. Sobung pas norot malolo. Sakola, sakola. Ngajhi, ngajhi. Pastè manabi èsoro ngajhi bâdâ tandhâ'ân. Nyobâ dhâng-kadhâng ka bâ'-abâ'ân. Bâ'-abâ'ân bâjâna sarèn nyaman èjâgâin. Apa ghunana ghun mènta pèssè 2.000 mellèya pentol? Aghudhâ, Pa'. Dhing la rajâ, dhing la lulusa dâri SD, kalowara maso'a dâ' emma, maso'a dâ' emma, mondhughâ bingong. Èpamondhuk karebbhâ dâ' essa', iyalah mondhuk la dâ' essa', dhâng-kadhâng pas ta' perna. Huh, plengngen sè nyama orèng towa. Èngghi napa bhunten? Nyèksa napa bhunten? Nyèksa, Pa'. Lulus SMA, lulus S1, karè sè akabina. Pas bhâkalla ta' cocok ka panjhennengngan. Plengngen molè, Pa'. Can karep ènyarèyaghina judhu sè mapan, sè bhâghus. Pas ta' cocok ka panjhennengngan. Plengngen polè. Artèna napa? Raji sareng pottra nèka aghudhâ, nèka pon ghârissa dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâ' remma, ghi kodhu sabbhâr, para bapa', para hadirin sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Artèna, sè penting bâ'-abâ'ân panjhennengngan ka'dinto ampon melaksanakan ponapa sè dhâddhi kawâjibhân bân tugas orèng seppo. Èsabâ' ka pondhuk, moralla sopajâ bhâghus, akhlakka sopajâ bhâghus, marèla. Èpasakola neng madrasah, marèla. Èbâlâi, marèla. Marè kabbhi. Kaulâ kan sanèka'an, Pa'. Ghi saporana, manabi kaulâ pribadi sanèka. Ghi, mangkana manabi bâdâ na'-kana' santrè, para bapa', para hadirin, pas ta' perna bâdâ neng è compo'. Sakalèyan du kalè pon lastarè èbâlâi. Bahkan èsaratèn lastarè, para bapa', para hadirin, mon teppa' ka anan alumni sè bhâdhân kaulâ pajhât onèng alumni ghânèka bâdâ neng pondhuk, ngoca' kaulâ pas, "La jhâ' wet-ruwet rajâ la. Ana'na bâ'na la ta' perna, ana'na bâ'na la meller, la jhâ' wet-ruwet. Bâ'na neng ajunan Pangèran dhâggi' ta' kèra ètuntut bâ'na jâjâ la. Karna bâ'na kawâjibhânna marè mamondhuk. Uwis la. Marè la, dhu jhâ' sambina ana'na meller bâ'na ngajhiyâ neng pondhuk, è dhu ngala'a ka sapa mon ta' ngala'a ka dhika, è?" Sanèka kaulâ, Pa'. Kan bherrès. Kan èngghi. Karna napa? Dhâng-kadhâng rèng towa nèka nyo'on ana'na sopajâ bhâghus terros, tapè tidak mengkoreksi abâ'na dhibi'. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Ngarep ana'na sopajâ bhâghus, tapè ibu'na ghi' maèn a-TikTok malolo, para bapa', para hadirin. Embuh. Ka'emma bisa dhâddhi pottra sè bhâghus? Kan saka'dinto. Manabi orèng seppona ta' bisa aberri' conto sè bhâghus. Makon pottrana asolat, tapè rèng towana ta' asolat. Makon pottrana apasa, tapè orèng seppona ta' apasa. Makon pottrana jhâ' negghu'ân HP, para bapa', para hadirin, rèng towana marè bhâjâng bânnè negghu' tasbih, langsung entar ka HP. Bahkan HP-na ghun maraè ka jeddhing, para bapa', para hadirin. Sè ta' èghibâ. Mon dâ' emman la HP malolo. Pas ana' bâ'-abâ'ân ta' èbâghi neggu' HP. Ghi' mèkkèr dhibi', para bapa'. Kan dâ' remma nglarang ana' bâ'-abâ'ân ngalakonè. Nah, nèka para bapa', para hadirin, dhâddhi mon berbicara moral, napa polè moral bangsa, ghi' jalan satu-satunya ka'dinto pendidikan agama. Baik itu di formal ataupun non formal, para bapa', para hadirin. Tapè sè lebbi otama polè pendidikan agama sè bâdâ neng è compo'. Terutama polè pendidikan agama yang disampaikan oleh orèng seppo binè'. Karena orèng seppo binè' nèka termasuk madrasatul ula. Madrasah pertama dari na'-kana'. Kan ghi' napa bhunten? Èngghi, na'-kana' asakola'a ta' kèra posang eppa'en, Pa', sè asalèna. Mandiyâ ghu-lagghu ta' kèra posang eppa'en. Emma', ibu nèka, Pa'. Mangkana karakter ibu nèka sangat mempengaruhi sekali dâ' karakter ana'. Manabi ebuna solehah, insyaallah pottrana solehah. Pas èsabâ' ka lingkungan madrasah, èsabâ' ka lingkungan pendidikan agama, insyaallah bhâghus terros ghânèka. Anapa ma' saka'dinto? Meskipun awalla bhâghus karena dididik oleh orang tua, tapè setelah itu lingkungannya tidak mendukung untuk membangun moral, para bapak, para hadirin, rosak na'-kana'. Rosak. Semakin nèka kan tergantung kanca. Èngghi napa bhunten? Tergantung teman. Dengan siapa mereka berteman. Dhâddhi jhâ' artèna manabi akanca sareng orèng saè, insyaallah saè, para bapak, para hadirin. Mon pas akanca sareng bi' orèng ta' saè, meskipun keluarganya ka'dinto orèng saè, pendidikna saè, tapè pergaulan sareng orèng ta' saè bhâkal ta' saè jhughân. Mangkana ngastètè, para bapak, para hadirin, saya ingatkan kembali bahwa kita tidak bisa menghapus dekadensi moral yang ada di bangsa ini, tetapi kita bertahan pada satu titik. Minimal di keluarga masing-masing, pertahankan putra-putri kita, diri kita ini jangan sampai terjerumus kepada apa yang sudah dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sanèka. Nèka pon kuncina pon. Pas ngoca' sobung kabbhi, ta' bisa, Pak, ta' bisa. Pas enga' jhâmanna sahabat dhimèn, ta' bisa. Jhâ' rèng HP pon semakin, sajjhâ kabâdâ HP nèka, para bapak, para hadirin. Bisa pas ta' ron-karon nèka. Jhâ' rèng ghulâ bâ'in, èonjhâng sholawat, majelis sholawat, para bapak, para hadirin. Kalerressan sholawat Burdah. Dan ghulâ ta' bhâkta Burdah, can pangara nyarè neng HP sholawat Burdah. Dhu dhing èketik sholawat Burdah Imam Al-Busairi, kalowar Burdahna, Pak. Kèng pas sukses lagi ghâmbhâr, para bapak, para hadirin. Pas ghâmbhâr, pas nè-bennèyan, ka'rowa. He, sè ta' patot èabâs, ka'rowa. Pas koma yakumu, pas sanèka, para bapak, para hadirin. Adhu, arèya ko' nyarè sholawat, teppa' ka ghâmbhâr nga' arèya padâ remma. La kan rosak. Sholawat ècampor bi' artèna kalowar ghâmbhâr nga' ghânèka dâri HP. Mangkana ke depan panjhennengngan proteksi nèka, para bapak, para hadirin, harus menjadi orang tua yang lebih bijak. Kita tidak mungkin melarang anak kita untuk tidak memegang HP, tak bisa, Pak. Ghi napa bhunten? Karena bâ'-abâ'ân pon ketergantungan kèya ka HP nèka. Tak bisa pas bâ'-abâ'ân ngelarang anak ta' neggu' HP sementara kancana neggu' kabbhi, tak bisa, para bapak. Ghi napa bhunten? Lingkungan pon ber-HP nga' ghânèka kabbhi, tak bisa. Minimal bâ'-abâ'ân sè kodhu bijaksana. Kapan ollè neggu' HP, kapan bâktona ta' ollè neggu' HP. Nèka pon. Bân bânnya' cara polè untuk memproteksi aplikasi-aplikasi yang merugikan kepada anak-anak. Bânnya' cara, para bapak, para hadirin. Nèka pon. Oke. Kirana sudah cukup, Pak. Ghân ghulâ bâk malem, para bapa', para hadirin, karna ghi' ojhân, lon-jhâlânna sella' pasa'an orèng nyarè kabhuka kabbhi. Makana sè ta' apasa nyarè kabhuka kèya, para bapa', para hadirin. Sella', dhâddhi ta' bisa santa'. Dhâri bhâdhân ghulâ manabi bâdâ sala lopot atau kakorangan, nyo'on sapora sarajâ-rajâna. Wabillahi taufiq wal hidayah, war ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, terima kasih Bapak Kiai yang telah menyampaikan sedikit wacana, sedikit ilmu terkait dengan pendidikan agama terhadap moral bangsa di negara kita. Ada beberapa poin yang bisa saya tarik terkait dengan apa yang disampaikan oleh beliau. Yang pertama adalah bergesernya nilai moral tidak hanya di Indonesia, tetapi merambah di seluruh dunia. Dan zaman yang semakin lama tidak akan semakin bertambah bagus untuk moral, tetapi zaman yang paling bagus adalah zaman pada saat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, kita sebagai orang tua wajib untuk tetap berikhtiar dalam meningkatkan nilai moral dan karakter putra-putri kita. Masalah hasil, kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir, untuk meningkatkan nilai moral, ada beberapa hal, ya, terutama melalui pendidikan agama, baik formal ataupun non formal, lebih utama lagi pendidikan agama yang ada di rumah, terutama pendidikan dari ibu kita. Itu untuk ceramah agama yang disampaikan oleh beliau. Semoga sedikit ilmu yang disampaikan bisa bermanfaat bagi kita semua. Terima kasih, Bapak Kiai. Untuk selanjutnya, karena masih ada waktu, kita batasi dua pertanyaan yang bisa disampaikan kepada beliau terkait dengan tema, yaitu masalah pendidikan agama dan moral bangsa. Dipersilakan bagi yang mau bertanya. Yang depan, depan, ayo, jangan Haji Musoli terus. Saya dengar Haji Musoli terus. Ayo, yang lain. Pak Bakar, ada yang ingin tanyakan? Yang lain, ayo, yang ada? Kalau tidak ada, monggo, Pak Haji Musoli biasanya siap sudah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemateri pada sore hari ini, Kiai Muhammad Juwaini As'ad, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Sangat menarik sekali napa sè èsampaiaghi ghellâ' terkait dengan bagaimana membangun moral bangsa. Bhâdhân kaulâ selaku orèng seppo dhâri ana', terkadang memang satu sisi bânnya' faktor yang bisa mempengaruhi anak, di antaranya èngghi ka'dinto, sè pertama èngghi ka'dinto lingkungan, kemudian pendidikan, teman bermain. Sè palèng bhâdhân kaulâ prihatin dengan adanya hadirnya media sè èkoca'aghi HP Android. Selama ini, bhâdhân kaulâ selaku orèng seppo tentu mungkin terkadang melarang anak untuk memegang HP rasanya tidak mungkin juga karena harus mengikuti zaman. Cuma terkadang bhâdhân kaulâ selaku orèng seppo nèka melihat isi-isi HP karowa seolah-olah sangat bebas. Malah justru apa yang kita minta di situ akan datang seperti itu. Kalau datangnya datang hal yang positif itu sangat saya setuju, tetapi hal-hal yang sifatnya negatif itu, gitu loh. Lah, kemudian pertanyaan dari bhâdhân kaulâ terkait dengan media-media kassa', peran siapa kira-kira sè bisa notop hal-hal yang tidak mendidik terhadap moral bangsa, kadhiyâ pendidikan yang amoral yang ada di HP kassa' itu, lho. Napa tugas pemerintah? Kalau memang tugas pemerintah, apa langkah-langkah kita selaku asosiasi daripada kumpulan orèng-orèng seppo seperti itu. Napa tugas Pak Polisi nèka? Apa pon bâdâ Pak Polisi nèka? Untuk menanggulangi gitu ya. Untuk mencegah adanya satu media yang tidak bagus yang akan berpengaruh kepada karakter anak. Mohon petunjuk, Kiai, gitu loh. Jadi, bhâdhân kaulâ selaku orèng seppo kadhâng-kadhâng kebingungan juga gitu loh. Ketika mengawasi tiap hari terus, rasanya ndak mungkin karena kita harus mencari nafkah untuk anak, seperti itu gitu loh. Mohon petunjuk langkah-langkah yang terbaik supaya anak kita tidak terjun kepada dunia media atau tidak dipengaruhi oleh dunia media yang tidak bagus. Apa langkah-langkah kita seperti itu? Kemudian sè nomor dua, kanto Kiai, nèka dijelaskan dalam Al-Quran, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jagalah dirimu dan keluargamu dari api neraka. Batasan daripada jagalah dirimu napa nèka hanya khusus kepada keluarga inti, nuclear family atau keluarga inti, napa the big family, keluarga besar. Mohon petunjuk dan juga pengarahan kepada kami selaku orèng seppo yang selama ini juga agak kebingungan, Kiai, untuk menghadapi media-media kanto. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Pak Ji Musoli. Satu lagi, ada yang ingin bertanya? Unek-uneknya? Kalau ndak ada, sementara satu dulu, Pak Kiai. Meskipun satu, tapi dua tadi intinya. Yang pertama terkait dengan hadirnya media HP Android dalam mendegradasi moral anak-anak kita, dan gimana langkah-langkahnya dari, terutama siapa yang bertanggung jawab, apa pemerintah ataukah dari masyarakat dan sebagainya. Yang kedua adalah masalah jagalah dirimu dan keluargamu dari api neraka. Apakah konteks keluargamu itu keluarga inti ataupun keluarga besar? Mungkin itu dulu, Pak Kiai. Mungkin bisa diberi pencerahan oleh Bapak Kiai. Dipersilahkan. Terima kasih, Pak Haji Musolli Jannah. Ini sebetulnya pertanyaan yang sangat krusial sekali. Karena memang yang terjadi bukan hanya pada keluarga Pak Haji Musolli, tapi juga terjadi pada keluarga saya. Sama sebetulnya, Pak Haji, seperti itu. Ya, seperti itu tadi, Pak Haji Musolli. Kalau pertanyaannya kira-kira siapa yang bisa membendung itu, secara garis besar dan global pemerintah. Gitu. Tetapi pemerintah mau endak untuk menghapus, tidak memperbolehkan memproduksi HP Android ke Indonesia? Ya, seperti itu. Merugikan endak kepada omset negara? Satu. Yang kedua, HP Android yang ada ini sebetulnya akan didesain dan dibentuk untuk kemajuan. Kemajuan teknologi, kan seperti itu. Teknologi tentunya yang positif. Namun, para bapak, para hadirin, terutama Pak Haji Musolli, karakter atau watak seseorang itu tidak pernah sama. Kadang ada yang positif, juga ada yang negatif. Lah, yang negatif ini, para bapak, Pak Haji Musolli, ini kadang ingin memasukkan pada sesuatu yang positif menjadi negatif. Wong aplikasi itu benar-benar seperti itu terus diselipkan untuk apa? Ya, mohon maaf, Pak Haji Musolli, Indonesia ini khususnya Islamnya adalah Islam yang kuat, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dan berdirinya NKRI ini juga disokong oleh berbagai ulama dari umat Islam. Dan bisa bertahan sampai sekarang ini, NKRI ini juga berkat masyarakatnya yang 90% adalah umat Islam. Nah, ini Artinya, sekarang ini bukan hanya perang, perang fisik, perang senjata, tapi juga perang teknologi. Kita umat Islam ini secara tidak sengaja mulai digerogoti keimanannya. Supaya apa? Supaya keimanan kita, ketakwaan kita, kedekatan kita kepada Allah digerogoti dengan IT-IT yang ada, sehingga umat Islam itu rapuh. Kalau sudah umat Islam rapuh di Indonesia, maka bangsa ini juga akan rapuh. Artinya, harus kita kembalikan kepada diri kita masing-masing. Yang saya sampaikan tadi, kita tidak mungkin melarang anak kita memegang HP, tetapi kembalikan kepada diri kita bagaimana kebijakan, bagaimana supaya anak kita itu bijak untuk memegang HP itu dan mengadopsi, mengkonsumsi yang ada di dalam HP tersebut. Gitu. Makanya pendidikan pertama yang penting itu adalah pendidikan dari keluarga kita, terutama ibu. Ya, dikasih, artinya dikasih pengertian bahwa yang Anda lihat, yang kamu lihat itu tidak baik, kalau memang tidak baik. Insya Allah anak akan mengerti bahwa hal itu tidak baik. Dan dibiasakan bahwa hal-hal semacam itu didoktrin bahwa itu tidak baik. Jangan sampai mengatakan salah satu keluarga hal itu mengatakan baik. Jadi doktrin, mulai dari kecil memang harus didoktrin untuk itu. Mungkin itu saya tidak bisa anu, Pak, karena memang saya juga, artinya hal yang terjadi pada Pak Haji Musolli juga terjadi pada saya. Pertanyaan yang kedua, masalah qu anfusakum wa ahlikum naro. Ya, qu anfusakum wa ahlikum naro. Yang namanya keluarga di dalam Islam itu adalah ikatan antara seorang laki-laki dan perempuan yang melewati jalan pernikahan. Itu namanya keluarga. Jadi, yang namanya keluarga itu bukan keluarga kita, Pak Haji Musolli, kita, istri, dan anak. Kalau umpamanya orang tua, itu sudah di luar keluarga kita sebetulnya. Mertua kita, ini menurut Islam ya, bânnè bi' rèng Madhurâ, mon rèng Madhurâ pas ghi' keluarga, apa polè ghi' sabengko. Sè ghân lèma' judhu ya keluarga kabbhi itu lèma' judhu itu. Tapi kalau dalam Islam itu, kita, istri kita, dan anak kita itu adalah keluarga. Makanya, "Qu anfusakum wa ahlikum naro." Ya, jadi khitab daripada itu, "Qu anfusakum," hanya kepada kita, kepada ayah dan ibu, kepada orang tua. Bagaimana supaya anak-anak kita dan kita pribadi tidak terjerumus kepada api neraka. "Qu anfusakum wa ahlikum naro." Mon mattowa ompamana maèn togel, torot la, Pak Haji Musolli. Ya. Ompama mattowa terros epar, epar mon nge-flame malolo, torot, bukan qu anfusakum. Tapi kewajiban kita memberi peringatan, mengingatkan. Kewajiban kalau mengingatkan, tapi tidak termasuk pada khitab qu anfusakum. Mungkin itu, Pak Haji Musolli. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka a'la darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma yassir lana umurana fid dini wa dunya wal akhirah. Allahumma yassir lana ziyarah Makkah Madinah. Allahumma ballighna Makkah Madinah. Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyah fid dini wa dunya wal akhirah. Allahumma asturna bi sitrikal jamil, ya jamil, ya jamil, jamilna bil ilmi wal adab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna muttaqina imama. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Terima kasih, Bapak Kiai, atas apa yang telah disampaikan. Sekali lagi, semoga apa yang disampaikan oleh beliau akan menambah keimanan kita dan bisa bermanfaat bagi kita semua. Saya selaku pembawa acara menyampaikan permohonan maaf apabila ada yang tidak berkenan di hati Bapak Ibu sekalian. Saya akhiri, wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.